الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu, ŋa moolu muumee bee kontoŋ Iskaatoo kono aniŋ kafutoomaalu muumee bee, minnu ye a loŋ ko i be tooɲaa ɲiniŋ kaŋ, aniŋ ka a balundi, ka moolu kumandi a kaŋ. Wo le mu ka sunnoo balundi, ka bidaŋo kele. N na programoo kono miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko Sawtul Haqqil Islami, Islaamoo kumakaŋo tooɲaa. Programme le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲaatiliɲaa be dendiŋ puru ka diyaamu bundaalu la minnu ye a loŋ ko wolu le mu ɲoo saba bundaalu ti, puru ka kumoo sahayaariŋo fo moolu ye jee. Wo kamma la, m be moolu muumee bee kontoŋ na Iskaatoo, kafu kendoo, aniŋ kafu wo kafu, moo wo moo niŋ i be lamoyi kaŋ ɲiŋ programme la, m be moolu muumee bee kontoŋ na. Ka a je ko ɲiŋ mu leetaroolu ti miŋ ye a loŋ ko a be tara la Fofana le kaŋ. Kawusu Fofana, aniŋ a siifaalu minnu ye a loŋ ko i be faasaaroo ke kaŋ ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne. Ɲiŋ ne mu n na leetaroo 10njaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko m be a kii kaŋ Fofana kaŋ. Yoo, leetaroo 10njaŋo jaŋ, n na kacaa be dendiŋ miŋ na, ko m bee ŋa a loŋ ne, a be diyaamu kaŋ bundaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko bidaŋo, a ka ɲiŋ ne faasaa ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne. A be diyaamu la waatoo miŋ na, a la munaasaba miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Mustapha Silla niŋ Cheikh Musa Seri teema. A be diyaamu kaŋ jee le to fo a ye nendiroolu ke. Ka nendiroolu ke jee ko moolu ye a loŋ ɲaamiŋ ɲaama. Yoo, nte fanaŋ be jaabiroo ke kaŋ wolu la jaŋ. Baawo a ye kuma jamaa le fo a la diyaamoolu kono minnu ye a loŋ ko wo kumoolu i maŋ sahayaa. Yoo, wo kamma la a ye tiɲaaroo meŋ ke diinoo kono jee, ntolu be naa ntolu la ɲiŋ loodulaa jaŋ ka wolu dadaa. Woto moo wo moo niŋ lamoyirilaa mu ti, i be tooɲaa ɲiniŋ kaŋ doroŋ i si i lamoyi. Tooɲaa be daamiŋ, tuma doo i be a je la le. Wo kamma la ate Fofana be diyaamu kaŋ bundaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko a la audio minnu bee diyaamuta. A ka minnu bee fo nuŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko bidaŋo mu fula le ti. Bidaŋ kendoo aniŋ bidaŋ jawoo, itelu ka a je wo le ka a fo ko sunnatun hasana, walla sunnatun sayyi'a aniŋ sunnatun hasana. Sunnatun, no, bid'atun hasana aniŋ bid'atun sayyi'a. I la diyaamoo bundaa be looriŋ jee le to. Wo kamma la a la diyaamoo kono, a ka feŋolu talaŋ talaŋ ka i ke fula, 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 fula. Feŋ wo feŋ, ɲiŋ mu kendemaa ti aniŋ jawumaa, ko ŋa wolu diyaamu ɲaamiŋ ɲaama. Bari saayiŋ n na ɲiŋ audio 10njaŋo kono jaŋ m be diyaamu kaŋ bundaa miŋ na, a kummaayaata baake moolu si i lamoyi sariyaŋ kiitiyo la kendeke. I ye i lamoyi hakkiloo la, niŋ sunna dunkee le be miŋ fo kaŋ, itelu ka a fo minnu ye ko wahabiyaalu, niŋ tooɲaa le mu, hakkiloo ka a je le. Niŋ a maŋ ke tooɲaa ti fanaŋ, niŋ i ye a tara ko ɲiŋ doolu be miŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti, ali be a je la le. Bari m be miŋ fo la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu be moo meŋ fo kaŋ jaŋ, a koyita m ma le ko m be tooɲaa le fo kaŋ, wo le mu sariyaŋ kiitiyo ti miŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. Wo le mu loodulaa ti miŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ sariyaŋo kono aniŋ hakkiloo kono. Wo kamma la, baawo bidaŋo la bundaa mu kuu baa le ti, a compliqué-ta baake sariyaŋo kono le. Niŋ jali mu, moo si a fo jaloo ɲiŋ dunta ɲoo kono, wo be a ke la puru ka a bondi ɲoo kono, a ka koleyaa baa. Wo ye a tinna, Isilaamoo diinoo kono ɲoo saboo faŋo waramaa bee, niŋ i ye a tara ko suŋolu le bi jee, suŋolu le bi jee, bidaŋo le mu a suŋo faŋo ti. Isilaamoo diinoo la problemoo bee, ɲoo saboo miŋ bee be diinoo kono, ɲoo bayindoo miŋ bee be diinoo kono, ɲoo hadaaɲoo niŋ ɲoo tuumoo niŋ ɲoo neŋo, aniŋ baariŋ jawoo, i ye feŋ wo feŋ je diinoo kono, ɲiŋ problemoo, a bee sababu mu bidaŋo le ti. Wo le mu moo le ye kuu naati diinoo kono, miŋ mu miira ti miŋ ti jee, walla foriɲaa miŋ ti jee, walla keeɲaa miŋ ti jee, walla dinkiraa miŋ ti jee, walla waatoo miŋ ti jee, walla a fenta a ye a lafaa diinoo kaŋ, wo le diyaamoo mu ɲiŋ bee ti. Woto wo kamma la wo bidaŋo la diyaamoo, wo fanaŋ koleyaata ɲaa-ɲaa, bidaŋo fanaŋ faŋo niŋ i dunta a kono koteke. Lasiloo miŋ faŋo ye a loŋ ko, wo le fanaŋ mu diyaamoo fanaŋ suŋo bee ti, miŋ ye ɲiŋ waaliyo bee naati, a ka munta n na kacaa futata wo le ma saayiŋ. Woto wo kamma la moo bee si i lamoyi hakkiloo la. Baawo ɲinnu ka diyaamu miŋ bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko, itelu ko sunna kendoo be keeriŋ, bidaŋ kendoo be keeriŋ ne. N ka a tandi la ko, wo kumoo maŋ sahayaa. Kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Bari saaɲiŋ niŋ i ye i ɲininkaa, i ko i ye ko, saaɲiŋ atelu ko bidaŋ kendoo be keeriŋ, saaɲiŋ muŋ ne mu bidaŋ kendoo faŋo ti sariyaŋo kono? Ta'yinul bid'atil hasana. I ko i ye ko miŋ mu bidaŋ kendoo ti sariyaŋo kono, saaɲiŋ ali a fo n ye baŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko lonnaalu, minnu ye a loŋ ko suufiyolu le mu ti, walla hani suufiyolu tanoolu le mu ti faŋ. Bari minnu la jeeriɲaa be dendiŋ ɲiŋ na ko bidaŋ kendoo be diinoo kono le. Niŋ i ye i ɲininkaa, i ko i ye ko saaɲiŋ bidaŋ kendoo ɲiŋ faŋ ali a fintindi baŋ? N be a fo la ali ye ko i te a fintindi la noo. I te a fintindi la noo. Ali ka a fahaamu le. Muŋ ne ye a tinna i te a fintindi la noo? Dinkiraa saba, i be jee le coodi la, ka a je ko bidaŋolu, wolu le mu bidaŋ kendoolu ti, aduŋ wo maŋ saha. Woto n be duŋ na wo le kono, woto n na diyaamoo ɲiŋ be jamfa la le de. A si ke noo ɲiŋ kuu saboo le mu miŋ ye a loŋ ko n be a kisikisi la, woto a be audio fula le taa la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le misaaloo mu ɲiŋ ti ko itolu, moolu le mu ti miŋ ye a loŋ ko bidaŋ moolu, i ka lafi ɲiŋ na ko itolu ye bere saba, feŋ saba ye wo landi jana, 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 jana. Puru i ye a ke sinkiri beroo ti. I ye i la kaleeroo londi a kaŋ, kaleeroo ɲiŋ i ye a londi a kaŋ, niŋ i ye a londi a kaŋ, i ka miŋ taa naŋ moolu bulu duniyaa nafaa soto daameŋ to, i ye taa i ye a tabi jee, i ye a domo jee. A ka munta bidaŋ dunkelu la misaaloo bo ɲaama. Bari wo bere saboo miŋ ye a loŋ ko i ye a londi jana. Niŋ ite ɲaa ye a je le, i se a miira ko beroo le mu, bari a tara ko a maŋ ke beroo faŋo ti de, bari toosaatuŋo le mu wo ti. Toosaatuŋo miŋ ye a loŋ ko i ye i la kaleeroo ɲiŋ taa i ye a londi wo le kaŋ, puru niŋ i ye miŋ soto naŋ moolu bulu daameŋ doroŋ bidaŋo tooyaa la, i ye naa i ye a tabi jee. I la kuwo misaaloo be teŋ ne. Woto wo sinkiri bere saboo miŋ ye a loŋ ko i ye a londi jee, miŋ ye a loŋ ko lombaloo ka a miira ko beroo le mu a ti, a tara ko a maŋ ke beroo ti, komi ko Alkuraanoo ka a fo jameŋ ɲaama, yahsabuhu zam'anu ma'a, a ye a tara a maŋ ke wo ti. Wo bere saboolu n be wo le bee teyi la. Woto wo le n be Fofana ɲininkaa la, Fofana ko. Niŋ ŋa Fofana ɲininkaa, Kawusu Fofana, n ko a ye ko muŋ ne mu bidaŋo ti diinoo kono? Bidaŋ kendoo miŋ ali ka a fo, muŋ ne mu a ti diinoo kono? Dulaa saba, a be taa loo la jee le, aduŋ a la kacaa kono a ye a coodi le. I dammaa nte nak, n ko i ye ko lonnaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ dulaa coodi, bari a kumoo maŋ saha. Niŋ i be diyaamu la sariyaŋo la kumoo miŋ sahayaata, i ka wo le fo moolu ye. Londoo be daamiŋ, i ka wo le fo moolu ye. Londoo kono, sariyaŋo kono, waaliyo buka baayi diinoo kono. Bari niŋ moo fula ye ɲoo waali kuu to, kiliŋ ne taa mu tooɲaa ti. Moo saba, kiliŋ ne mu tooɲaa ti. Naani, kiliŋ ne mu tooɲaa ti. Loodulaa si siyaa ɲaa wo ɲaa kuwo to, niŋ a ye a tara ko wo kuwo kono kiliŋ ne mu, i se a loŋ ko kiliŋ ne mu tooɲaa ti. Woto saayiŋ miŋ bi jee sariyaŋo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka londoo le taa i ye a kisikisi miŋ mu tooɲaa ti, moolu ye wo muta, a ye a tara ɲinnu muumee bee safeeta le. I te a bulu kala noo, bari saayiŋ miŋ mu tooɲaa ti, n ka wo fo moo ye ka a fo, wa sahihu, sahayaariŋo ɲiŋ ne ɲiŋ ne mu. Ɲiŋ toomaa muumee bee ye wo muumee bee fayi. Bari kana be wo la, ka a fo haa, ɲiŋ fanaŋ fota. Non, non, non. Wo nte sariyaŋo ti. Ntelu buka diyaamu wo bundaa la de. Ntelu ka diyaamu bundaa miŋ na, n ka diyaamu bundaa miŋ na, n be duŋ kaŋ n na kiitiyo kono miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko kuwo miŋ sahayaata. Ntelu ka diyaamu wo le la. A maŋ ke ko ɲiŋ to, ɲiŋ doo ko teŋ, ɲiŋ doo ko teŋ, ɲiŋ doo ko teŋ. Non, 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 non. Woto m bee ɲanta ka a fahaamu ko n na diyaamoo be looriŋ wo le kaŋ de. Woto ntolu be londoo le kisikisi kaŋ. Bahasoo, m be wo le bahasul haqqi, ka tooɲaa ɲiŋ taa ka a kisikisi, ntolu be wo le ke kaŋ. Woto wo kamma la jaŋ to, m be miŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ko i ye ko bidaŋ kendoo te diinoo kono, itolu ka a fo i ye ko haa, bidaŋ kendoo be diinoo kono, niŋ i ko i ye ko muŋ ne mu a ti, kuu saba le bi jee, wo kuu saba ka taa sembe jee le to. Wo bee maŋ ke sembe dulaa, wo sembe dulaa n ka taa jee le to. Aduŋ wo dinkiraa ɲiŋ m be Fofana tara la jee le, niŋ ŋa a tara jee m be a kutu daa kuntu la jee. Ka a tara kumakaŋ kono, a be taa loo la miŋ to, sembe dulaa foloo miŋ ye a loŋ ko i ka taa jee, wo le mu kiilaa daa la, i ka taa kiilaa bala. Aniŋ niŋ i bota jee i ye taa sembe Abubakar Siddiq bala. Niŋ i bota jee i ye taa sembe Umar ibn al-Khattab bala. Ɲiŋ dulaa saboo muumee bee, i maŋ hani loodulaa kiliŋ soto jee, i be semberiŋ mennu la jee, wo bee maŋ sahayaa. I be semberiŋ kiilaa bala kuwo miŋ na, a maŋ sahayaa. Itolu la jeriɲaa to, i la mutariɲaa to. I be semberiŋ Abubakar Siddiq bala kuwo miŋ na, jee maŋ sahayaa, i la jeriɲaa to, i la mutariɲaa to. I be semberiŋ Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la bala miŋ na, i la loodulaa maŋ sahayaa. Woto m be diyaamu kaŋ wo le la de. Woto moolu si i lamoyi baake hakkiloo la, jaŋ mu bundaa ti miŋ ko ɲiŋ ne faŋo mu suŋo faŋo ti, bidaŋo la kuwo to miŋ ye a diyaamoo siyandi. Lonnaalu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ dulaa i buka haqaa'iqolu fintindi noo a ɲaama ka a fahaamu, sariyaŋ kuwo kesoo ka a fahaamu a ɲaama, ka a fintindi ka a lankenema moolu ye, wo lonnaalu le ye moolu batandi ɲiŋ kuwo. Bari lonnaa foloo fo ka taa fo saayiŋ taalu. Bari minnu ye a loŋ ko bari lonnaa foloo de, lonnaa labaŋo minnu ye a loŋ ko fahaamuta diinoo la, wolu la loo la sahaya n ka wo le, nte le be jaŋ ka wo le tendi. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ko ko muŋ ne mu sunna kendoo ti, bidaŋ kendoo ti diinoo kono. I ye taa i se a fo i ye ko haa, kiilaa ko sunnatun hasana, kiilaa ko sunnatun hasana. I maŋ a je, sunnatun hasanatun, kiilaa ye wo le fo. Kiilaa ko man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Bari wo koolaa koteke, a ko fanaŋ man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Wo la sunnatun hasana jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moo miŋ ye sanna fil islami sunnatan hasanatan, kana lahu min al ajri misla ujuri man, aw misla ujuri man amila biha, la yanqusu dhalika min ujurihi shay'a. Woto kumoo be tara la ko, aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ko moo miŋ ye a loŋ ko a maarii ye sunna kendoo ɲiŋ taa, a ye a walandi ɲiŋ diinoo kono, a maarii se joo soto jee miŋ ye a loŋ ko moo miŋ baarata wo kuwo la, wo maarii fanaŋ ye joo soto jee ɲaamiŋ ɲaama. Woto feŋ naa seeta maa, bari moo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko sanna sunnatan sayyi'a, a se junuboo soto miŋ ye a loŋ ko miŋ baarata wo kuwo la damiŋ doroŋ, aduŋ woto feŋ naa seeta la junuboo to koteke. I ye a fahaamu de? Woto wo le mu ɲiŋ ti ko sunnatun hasana, biriŋ kiilaa ko sunnatun hasana, sunna kendoo. Muŋ ne mu sunna kendoo ti, doolu ko sunna kendoo ɲiŋ, biriŋ kiilaa ko doroŋ sunnatun hasanatun, sunna kendoo. Saayiŋ itolu naata, itolu ko ɲaadi, itolu ko bid'atun hasanatun. Saayiŋ ali a jiibee ɲiŋ kuma fuloo waa kiliŋ, waaliyo be jaŋ kumoolu fooɲaa to lafzoo to, lafzan, hunaka ikhtilafun fi lafzayni. Kiilaa ko sunnatun hasanatun. Itolu ko bid'atun hasanatun. Saayiŋ ali a jiibee baŋ. Mankutoolu naata jaŋ miŋ ye a loŋ ko hasanatun mankutoo le mu wo ti ɲiiɲaariŋo. Kiilaa ye ko sunnatun, sunnoo, taaransiloo hasanatun miŋ be ɲiiɲaariŋ. Itolu ko bid'atun, bidaŋo hasanatun miŋ be ɲiiɲaariŋ. Saayiŋ janto ali a jiibee hakkilimaalu, moo wo moo niŋ i ka i lamoyi, hani i maŋ Arabu kaŋo moyi. Ɲiŋ kuma foloo mulunta le baŋ. Fatoo be i teema le de. Lafaaroo keta jee le, falindiroo keta jee le. Muŋ ne ye falindiroo ke jee? Miŋ ye a tinna falindiroo keta jee, wo le ye a tinna a keta jee. Ite le maŋ a fahaamu, walla i be kuwo le faliŋ kaŋ doroŋ pour ka duniyaa nafaa ɲini, ka bidaŋo dundi diinoo kono, ka duniyaa nafaa taa moolu buloo kono. Wallahu a'lam, bari falindiroo be jee le de. Woto sunna dunkee be looriŋ miŋ kaŋ, lonnaa doolu be looriŋ miŋ kaŋ, mbi lan ka wo le mu tooɲaa ti ko sunnatun hasanatun wo be jee le. Bari bid'atun hasanatun wo maŋ tara jee. Woto janto i maŋ a je wo niŋ kiilaa la kumakaŋo ye ɲoo muta kiliŋ. Point kiliŋ fulanaa naata koteke. Pointoo fulanjaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, biriŋ a ko sunnatun hasanatun, haa. I se miŋ korosi jaŋ, kiilaa le diyaamuta ko, ate le ko kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Kiilaa le ɲiŋ kumakaŋo fo. Bari kiilaa maŋ a fo bidaŋ kende be jee de, a ko bidaŋo bee mu filibanteyaa le ti. Wo kiilaa kiliŋo muruta koteke a ko sunnatun hasanatun, sunna kendoo. Saayiŋ i ye a miira ko ite moo miŋ ye a loŋ ko i ka i lamoyi, i karanta i maŋ karaŋ wo, i hakkiloo warata i maŋ hakkiloo warata, bari niŋ i miira baa, baa, baa ke. Fo kiilaa si a fo ko sunna kendoo, bidaŋ maŋ tara keeriŋ, bidaŋ kendoo te keeriŋ. A ka a fo daamiŋ ne ko sunna kendoo, wo kotoo ye ke ɲiŋ ti ko bidaŋ kendoo kiilaa maŋ wo koyindi moolu ma. Wo ye tara ɲaamiriŋ tenteŋ fo wo si ke baŋ. Non, wo te ke la. Niŋ wo keta de woto hani bii, niŋ a keta wo ɲaama woto komi ko niŋ wo maŋ koyi ntolu ma woto kiilaa meŋ fo ŋa mutaroo ke, wo mu ɲiŋ ti ko kullu muhdathatin bid'a, ŋa a je ko bidaŋo bee mu jawumaa le ti, ŋa naa a je ko sunnatun hasanatun. Woto ɲanta ka a muta wo ɲaama. Bari maadaama ntolu ko m be kuwo faliŋ na daamiŋ doroŋ, miŋ maŋ koyi maŋ, ko m be a foloo fo ɲaama daamiŋ doroŋ, wo mu diina tiɲaa ti, wo kumoo maŋ sahayaa. Kiilaa te a fo la jaŋ tentiŋ, a ye naa a fo jaŋ tentiŋ, fo a si a koyindi. Haa, ko ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ bari, ɲiŋ kuu kaari a kotoo mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti. Bari kiilaa sariyaŋ kono wo le wo dulaa ti jee koteke. Moo kiliŋ maŋ loo dulaa soto i se miŋ fo noo jee ka a fo ko, kiilaa ka miŋ fo ko, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Wo le mu ɲiŋ ti ko bidaŋ kendoo be a kono le hani. Kiilaa ko le ko sunnatun hasana. Fula di. Sabanjaŋo saayiŋ ŋa jiibeeroo je komo, kiilaa ka ɲiŋ meŋ fo ka a fo ko, Sunnatun hasana. Wo le mu saayiŋ ɲiŋ kiilaa ye ɲiŋ kumakaŋo fo mintoo le ti, muŋ ne mu a la munaasaba ti? A la munaasaba, muŋ ne ye a tinna kiilaa ye ɲiŋ kumakaŋo fo? Ka a fo ko, a ka a fo kuwo meŋ na ko, sunnatun hasanatun, wo le mu sunna kendoo. Wo kuwo faŋo jaatoo faŋo jiibee de. A jaatoo faŋo jiibee, ŋa naa a bula a kono, ŋa wo faŋo kisikisi, ŋa a kisikisi. Fo m be bidaŋo tara la jee le baa? Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ n bulata wo faŋo kono, ŋa a kisikisi, ŋa a kisikisi, hani bidaŋo jaajee kesoo, bidaa, i te a tara la jee. Hani bidaa jaajee kesoo, i te a tara la jee. Wo to saayiŋ ŋa a bula a kono ŋa a kisikisi baŋ? Bari niŋ a ye a tara ko ŋa bidaŋo loŋ ne foloo de. Niŋ ŋa bidaŋo loŋ ko ɲiŋ kuu kara wo le mu bidaŋo ti haa. Bari bidaŋo bee niŋ i ye a jiibee a taata a naata sunnoo waali ɲoo la, kiilaa la sunnoo waali ɲoo la, wo le mu bidaŋo faŋo la taarifoo. Niŋ i ye a jiibee muŋ ne faŋo bidaŋo ti sariyaŋo kono, i be a tara la istilahan wo le faŋo ti miŋ ye a loŋ ko khalafa sunnata nabi sallam, miŋ ye a loŋ ko kiilaa la sunnoo ɲiŋ waali ɲooyaa. Bidaŋo la taarifoo, bidaŋo faŋo mu wo le ti. Miŋ ye kiilaa la sunnoo ɲiŋ a ye a waali ɲooyaa. Dii, kuu kutoo miŋ ye kiilaa la sunnoo waali ɲooyaa Ala batu kuwolu to. Saayiŋ kumoo a sutumaa moolu te pour ka a loŋ, saayiŋ jaŋ comme pour ŋa duŋ ɲiŋ pointoo le kono saayiŋ tenteŋ. Wo to wo le mu ɲiŋ ti ko, kiilaa ka a fo meŋ na ko sunnatun hasana, wo le mu ɲiŋ ti ko, fuwaaroolu le naata. Munaasaba ɲiŋ miŋ ye a tinna hewoo miŋ ti jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu jumaa le keta kiilaa ye ɲiŋ fo. Moolu naata fuwaaroolu le mutu, i be suulariŋ maakoyiroo la. Kiilaa ko sahaaboolu ye, ali taa feŋo naati, ali ye ɲiŋ moolu maakoyi. Wo le mu sadaa bondoo ti. Biriŋ kiilaa fo sallallahu alayhi wa sallama, sahaabi doo tariyaata, sahaaboo tariyaata, sahaabiyoo. Ka taa ka feŋo naati tariyaa ɲaama, feŋ kendoo ka a dii. Biriŋ wo maaɲa sadaa kendoo ka a dii doroŋ, biriŋ wo ke daameŋ doroŋ, ɲiŋ doolu fanaŋ hameta. Kiilaa kontaaneta, a ko fo wolu la ko, man sanna fil islami sunnatan hasanatan. I maŋ a je. Moo miŋ ye sila kendoo walaŋ, walla ye sila kendoo sunnayaa isilaamoo kono. Ɲiŋ dulaa n ko ye a je saayiŋ. Sunna kendoo miŋ kiilaa ka a fo sunnatun hasana, wo le mu ɲiŋ ti ko sariyaŋo la kerekeroo ka a timmandi. Timmandi ɲaa miŋ sooneyaata, tariyaata, a maŋ ke ka sariyaŋo waali ɲooyaa, wo te ke la noo sariyaŋo ti. Mukhalafatu sharia, wo buka daa noo. Woto ɲiŋ baaroo faŋo jiibee baŋ. Ɲiŋ mu sadaa bondi kuwo le ti. Kiilaa ka a fo le ko sunnatun hasanatun. Ali a jiibee de. Wo le ye a tinna niŋ i be a kisikisi la i ye a jiibee sariyaŋo kono, i ko saayiŋ. Niŋ i lafita pour ka a loŋ ko sunnoo, ɲiŋ sunnatun hasana, woto aniŋ bidaŋo maŋ kiliŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko hani bidaŋo faŋo jaajee kesoo ti jee. Niŋ i lafita pour ka wo loŋ, saayiŋ m be ɲininkaaroo ke la suufi lonnaalu la, aniŋ Kawsu Fofana. Fo, ɲiŋ dulaa to jaŋ jaŋ, fo sahaabiyoo ye ɲiŋ baaroo miŋ naati, alaysa min jinsil ibadat? Fo ɲiŋ baaroo miŋ ye a loŋ ko sahaabiyoo ye miŋ ke, wo le mu sadaa bondoo ti. Fo sadaa bondoo mu kuu kutoo le ti diinoo kono baŋ, miŋ ye kiilaa la sunnoo waali ɲooyaa baŋ? N ka suufi lonnaalu le ɲininkaa de. Aniŋ minnu ka a fo ko bid'atun hasana, ɲiŋ, i ka a fo ko sunnatun hasana walla bid'atun hasana. M be itolu le ɲininkaa kaŋ de. Ɲiŋ pointoo kummaayaata baake le de. Moo wo moo niŋ i ka i lamoyi hani i maŋ karaŋ, n ka miŋ fo a hakilimaayaa baake, niŋ i benta Daawuda, i si i konko i ye i siti. Minnu ka bala i si i konko i ye i muta i ye i siti kak, i te kana la. Niŋ i ka n na kumoo fahaamu n ka miŋ fo. Ɲiŋ dulaa to. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ fo, sahaabiyoo ka miŋ ke sadaa bondoo, ka sadaa bondi diinoo kono. Ka sadaa ke ka a dii moolu ye, ka miŋ ko sadaqatu tatawwu, wo le mu baraaji ɲiniŋ sadaa, a maŋ ke ko i ye miŋ farlandi i kaŋ. Saayiŋ wo bondoo diinoo kono, fo mu kuu kutoo le ti diinoo kono, fo sahaabiyoo miŋ ye a loŋ ko a be wo baaroo ke kaŋ, fo ate le wo foloo diinoo kono baŋ? Ɲininkaaroo jaabiroo fahaaroo mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa, tooɲaa doroŋ, sadaa bondoo mashru'a. I ye a je le, at-tasadduqu mashru'un, as-sadaqatu mashru'a. Woto sadaa bondoo mu sariyaŋo le ti. Wo fota Alkuraanoo kono le biriŋ. Wo ne Ala ka a fo, innama sadaqatu lil fuqara'i. Wo fota janniŋ ɲiŋ sahaabiyoo be ɲiŋ baaroo ke la, janniŋ kiilaa be ɲiŋ yamaroo dii la. Woto sadaa baaroo faŋo jaatoo miŋ ye a loŋ ko saahiboo ye a ke, walla saahiboolu ye a ke, wo faŋo mu sariyaŋ baaroo le ti, a maŋ ke kuu kutoo ti diinoo kono. Wo koyita le fereŋ. Saayiŋ ŋa taa, ŋa ɲininkaaroo ke kotoke fo, sahaabiyoo biriŋ a be ɲiŋ baaroo ke la, a ye sadaa bondi keeɲaa la baŋ, sadaa bondi ɲaa miŋ si a fo ko, baawo, ɲiŋ sadaa bondi ɲaa de sariyaŋo maŋ a laa teŋ, sadaa maŋ ɲaŋ pour ka bo ɲiŋ bondi ɲaa ɲaama. Fo sahaabiyoo ye wo le ke baŋ? Walla sahaabiyoo ɲiŋ ye wo le ke baŋ, sahaabiyoo ɲiŋ ye wo le ke baŋ? A ye naa ke bidaŋo ti baŋ? Baawo sariyaŋo kono, m bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu bidaŋo la keeɲaa doo ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko sariyaŋo ye kuu laa n ɲe miŋ ka a fo ɲiŋ kuu kaari, niŋ i be a ke la a keeɲaa mu, niŋ i ye wo waali ɲoŋ deme doroŋ, i le wo mu bidaŋo le ti, wo mu ibtidaa fi din. Saayiŋ fo sahaabiyoo ɲiŋ ye wo waali ɲooyaa le baŋ? Hani, a maŋ a waali ɲooyaa. Muŋ ne mu daliiloo ti ka a je ko a maŋ a waali ɲooyaa? Ala ko n ko in tubdu sadaqati fa ni'imma hiya. Salaabundoo siifaa fula, keeɲaa fula. I ye a bankendi walla i ye a maabo. Hani niŋ maaboroo fisamantiyaata, bari kiilaa biriŋ a yaamari, biriŋ kiilaa ye yaamari doroŋ, a si fisiyaa i ye salaa bondi, moolu ye a je puru ɲiŋ kamma la moolu ye a ke le. Ko sahaabiyoo ye miŋ ke teŋ, a ye miŋ ke teŋ ɲiŋ loodulaa to, fo kiilaa ka a fo sunnatun hasana. I maŋ a je? Kaatu Ala ko in tubdu sadaqati fa ni'imma, niŋ ali be sadaa bondoo banke la doroŋ, wo beteyaata le de. Bari moolu puru ɲiŋ kamma la moolu si a ke le, i maŋ a je? Woto sadaa bondi ɲaa to jaŋ, sahaabiyoo maŋ sadaa bondi ɲaa ke miŋ niŋ sariyaŋo ye ɲoo waali, a maŋ soto. Wo fanaŋ be jee de. Point doo fanaŋ fele koteke saayiŋ, ɲininkaaroo. Fo sahaabiyoo ye ɲiŋ baaroo miŋ ke, ɲiŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ sadaa bondoo ti, fo a ye a ke waati le la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a waatoo ti baŋ? Baawo baaroo doolu be sariyaŋo kono minnu ye a loŋ ko muqayyad bil waqt aw bil awqat. Hunaka ba'd al a'mal fi shari'at al islamiyya aw al ibadat muqayyada bil awqat. Waatoo le be jee ka a fo ɲiŋ ka ke waati kaari le. Doolu be jee a maŋ tara kadariŋ waati la. Bari sadaa bondoo be feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kadariŋ waati la. Niŋ a maŋ ke jaka bondoo, sadaa miŋ i ka a fo ko az-zakat, a fanaŋ mu sadaa le ti de. Sadaa siifaa doo miŋ zakatu, wo niŋ senefeŋo le i ye a fee, komi ko wa atu haqqahu yawma hasadihi, luŋo miŋ ye a loŋ ko ali ye a feŋke, walla niŋ kodoo mu, niŋ saŋo yelemata, wo niŋ a siifaalu. Wolu be jee. Bari ɲiŋ sadaa bondoo miŋ ye a loŋ ko i be baraajoo sika i be a dii la, fo duŋ sahaabiyoo ye sadaa bondi waatoo la miŋ maŋ ke a waatoo ti baŋ? Hani. A ye sadaa bondi waatoo miŋ na a daa te a la, baawo sadaa bondoo mutlaq, wo bula nuŋ waati wo waati. Woto saayiŋ bidaŋo le jee. Bidaŋo le jee. A be wo ɲaama koteke saayiŋ ŋa ɲininkaaroo ke saayiŋ fo sahaabiyoo ɲiŋ, a ye sadaa bondi dinkiraa to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye sadaa bondoo coodi le ko sadaa ka bo dinkiraa kaari le. A maŋ ɲaŋ bondi la wo tanoo to. Walla dinkiraa kaari wolu, sadaa ka bondi wolu le to, bari a maŋ ɲaŋ bondi la wolu tanoolu to. Komi niŋ i ko tawaafoo be ɲaameŋ, tawaafoo ka ke Alikaaba le la. Misaali fee. A te daa la Alikaaba saloo to, niŋ i ye a ke Alikaaba saloo to daameŋ doroŋ, wo mu bidaŋo le ti. Kuu kutoo le mu, wo dinkiraa miŋ i ye a ke jee, wo mu dinkiraa kutoo le ti diinoo kono. Saayiŋ fo sahaabiyoo fanaŋ ye wo baaroo le ke jaŋ baŋ? Haa, niŋ ŋa jee jiibee m be a je la ko a maŋ tara wo ɲaama. Saayiŋ bidaŋo le koteke. A ye sadaa bondi daameŋ, jee mu misiroo to le ti, walla sadaa bondoo ka ke noo daa wo daa. Maadaama ite la hamoo mu ɲiŋ ne, m maŋ a fo ko ka taa jalaŋo to ka a fo n ka taa moo fo. Bari wo koolaa ite be daamu daameŋ to, musilimoo ye ŋaniyoo sila puru ka sadaa dii moo la, i si a bondi daa wo daa. Wo maŋ tara kadariŋ sariyaŋ kiitii la ka a fo ko teŋ niŋ teŋ, i ye a je. Saayiŋ sahaabiyoo, a ye muŋ ne waali jaŋ wo to, sadaa bondoo la dinkiraa ɲiŋ to? Wo fanaŋ te jee. Bari a be wo le ɲaama saayiŋ ŋa taa ŋa a jiibee saayiŋ sahaabiyoo ɲiŋ baaroo miŋ ke tenteŋ, fo duŋ a ye baara doo, a ye kuu doo le taa, a ye a lafaa diinoo kono baŋ? Wo le mu ɲiŋ ti ko, i si a fo, sadaa bondoo de, sariyaŋo kono de, niŋ i ye a ke doroŋ, kontili bi jee ɲanta puru ka dandamiŋ, i maŋ ɲaŋ puru ka tambi wo la. Komi niŋ i ko subaa saloo loo fula le mu a ti, i buka tambi wo la. Suŋo niŋ i be a ke la, baaroo suŋo, sunkaroo niŋ i ye a suŋ niŋ a faata, i buka tambi wo la. Fo a koolaa de, bari salluŋo i buka suŋ. Feŋ wo feŋ a niŋ a naanee le mu sariyaŋo kono. Fo sadaa bondoo fanaŋ jaŋ, naanee le bi jee baŋ ka a fo ko ɲiŋ sahaabiyoo biriŋ a ye sadaa bondi, a ye naanee ke le fo a ye sariyaŋo tambi doo le miŋ to ko a ye sunnoo waali ɲooyaa? Hani, a te jee. Saayiŋ bidaŋo le ɲiŋ dulaa to. Bidaŋo le jee, i maŋ a je hani bidaŋo jaajee kesoo i maŋ a soto jee. Woto miŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, kumoo sahayaariŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, kiilaa ka a fo meŋ na ko sunnatun hasanatun, wo le mu ɲiŋ ti ko, sariyaŋ kiitiyo la, sariyaŋo la kerekeroo, ka wo taa ka a timmandi. Timmandi ɲaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ sariyaŋo waali ɲooyaa jee, ite ye kuu le naati miŋ ye a loŋ ko miŋ ye moolu hamendi, miŋ ye kuwo ɲiŋ taa, a ye tariyaa ka moolu dundi wo kuwo kono, ka hame ka wo kuwo ɲiŋ taa, ka a ke keeɲaa la ko sariyaŋo lafita a la ɲaamiŋ ɲaama, wo le mu sunnatun hasanatun. Wo naa misaaloo m be a kosi la moolu ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ m be taa la dulaa doo kono, m be a fo la ko jaa, misaaloo fo wo le mu ɲiŋ ti ko, sariyaŋo ko, miŋ be janniŋ suŋo la, Ala ɲiŋ ne fo n ye ko, niŋ sunkaroo naata ali suŋ. Aduŋ m bee ŋa a loŋ ko sariyaŋo kono Ala ko n ye le ko, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ali ɲoo deemaa kuu ɲiimaa ke, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a mu aniŋ kuu ɲiimaa aniŋ Ala ɲaasilaŋ kuwolu puru ka i baara, n ɲanta puru ka ɲoo deemaa wo la. Saayiŋ, n be diinoo kono wo ɲaama, niŋ sunkaroo loota, n ka kaŋo dii ɲoo la. N ka ɲoo kibaari. Bari ntolu ka kaŋo dii ɲoo la keeɲaa miŋ ɲaama, a buka tariyaa, a maŋ sooneyaa, a maŋ fanu fanaŋ. I ka a fahaamu le. Mankutu saba i se wo je. A buka tariyaa, a maŋ sooneyaa, a maŋ fanu. Sariyaŋo la kerekere wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ye suŋo ke, ka ɲoo kalamutandi moolu bee ye suŋ ko haa. Bari ntolu ka a ke keeɲaa miŋ na, n ka kibaaroo janjaŋ ɲaamiŋ ɲaama, a maŋ tariyaa, a maŋ sooneyaa, wo le mu a maŋ fanu baake, a maŋ looku baake fanaŋ, i ye a je le. Bari moo naata soto miŋ ye a loŋ ko, wo maarii ye miiroo naati. A ye kuu naati, a ye sistemoo naati, sistemoo miŋ ye a loŋ ko wo le tariyaata, wo le fanuta, wo le sooneyaata puru moo jamaa ye a kalamuta ko sunkaroo loota le, i ye a fahaamu. I maŋ a je, wo be ke la sunnatun hasanatun. I maŋ a je, kiilaa ka a fo, ɲiŋ ne mu man sanna fil islami sunnatan hasana. I maŋ a je, sariyaŋo la kerekeroo, wo ye kuu le naati miŋ ye a loŋ ko wo le ye sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa, a ye a timmandi, bari a maŋ sariyaŋo waali ɲooyaa. Wo le mu muŋ ti, wo le mu ŋa ɲoo deemaa kuu kende baaroo la. Komi baawo sunkaroo soŋo mu kuu kende baaroo, waraŋ Ala, wo ka a je ko ka ɲoo deemaa kuu kende baaroo, wo beteyaata le. Wo mu sariyaŋo la mabda le ti, miŋ ye a loŋ ko muhimmun jiddan. Kummaayaata baake le de. Niŋ ŋa wo ko daamiŋ, duniyaa faŋo be diyaa la baake. Aduŋ sunkaroo suŋo be wo ɲaama, sunkaroo suŋo mu Ala ɲaasilaŋ kuu, wo le Ala ko, kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. I maŋ a je. Puru ali si sila Ala la, i maŋ a je. Woto Ala ɲaasilaŋ baaroo puru ka ɲoo deemaa ko, woto niŋ moo naata sistemoo le, wo le na bii jamaanoo, kafoolu minnu be keriŋ duniyaa daa wo daa, niŋ karoo loota duniyaa daa wo daa, ka kaŋo dii ɲoo la fo duniyaa bee ka a muta ko, duniyaa bee ka a je ko de, karoo loota, a funtita banku kaari, wolu ye a je le, hani a dibita ɲiŋ banku doolu ma. Hani a dibita ɲiŋ banku doolu, wolu bee se a loŋ ko, i ye a fahaamu karoo miŋ ka ɲiŋ a loota le, moolu bee ye suŋ ye sali. I maŋ a je wo keta, wo le mu sunnatun hasana, misaaloo be wo le ɲaama. Bari itolu ka a fo miŋ ye ko bid'atun hasana, wo te tara la jee. Woto janto, n si a fo ko ɲiŋ ne mu le sinkiri foloo ti. N be daŋ na jaŋ ne, n bi taa sinkiri fulanjaŋo le kamanaŋ jaŋ, fulanjaŋo niŋ sabanjaŋo. I ka i faŋ sembendi miŋ na ka a fo ko bidiyaŋ kendoo diinoo kono, bidiyaŋ kendoo, bid'atun hasana, ŋa wo fanaŋ taa ŋa a tenteŋ, ŋa a suma, ŋa a kisikisi, ŋa a tahlil shar'iyyan wa ilmiyyan, mantiqiyyan, ŋa naa a je fo a be jee walla fo a maŋ tara jee. A be koyi la ko wo fanaŋ to i bi naa minnu ke, i ka minnu ke de, wolu kuu fuloolu miŋ ye a loŋ ko i be semberiŋ i la, wo fanaŋ janto, daliiloo maŋ tara i bulu ɲaamiŋ ɲaama, wo fanaŋ be wo le ɲaama. Ko n bi naa wo audio le to saayiŋ.